Bon bini na nos di tres relato ekstraordinario awe 29 di yüni di 2022. Tópiko di e relato aki ta Situashon di wer na Kòrsou i medidanan di prekoushon. Orador pa awe nochi ta señor Minister President Pisas, señor Albert Martes di Meteo i señor Marciano Marchendi Luciano di Meteo. Meneer Pisas? Danki, Corin. Un felis anochi pa boso tur ku ta skucha nos for di un òf otro medio di komunikashon. Si tuma nota di mi kara awor ki ta mustra un tiki mas relahá kompará ku e partinan promé, pasobra e situashon aki no ta fásil pa deal kuné. Un bia mas, Kòrsou ta keda un pais bendishoná. Nos mester mester yama danki na Dios ku un bia mas el a protehá su yunan. E peligro no a pasa den su totalidat, mirando kiko a pasa den pasado ku Tomas, kaminda nos a kere ku tur kos tabata kla, despues e rabo a bin, esei Matthew ta bai duna henter un splikashon riba esaki. Kaminda e tempu ya la kousa inundashonnan hopi grandi na nos pais. Nos mester mester sigui tene kuenta ku esaki. Mi ke bai ilustrá dikon nos ta haña nos komo un pais bendishoná. Si por pone e ilustrashon riba pantaya por fabor. Si tuma nota di e lokual ku tin awor aki riba pantaya, si mira E parti abou kaminda ta mira e kosta di Venezuela. Anto nos ta wak tambe kaminda ku klaramente bo ta mira e, nan mi yama e nubia blanku ei. Anto kon e ta trata di forma forma e sirkulo, manera nos ta yama e wowo. Esaki e disturbio aki a keda buska pa forma konstantemente riba nos isla. Nos ta bini mas o menos skondé den e koló bèrdè ku helnan ei, esei medio por bisa presisamente, nan tin mas mihó den esaki, pero a lo menos lokual mi ke ilustrá ta dikon nos ta un pais bendishoná, e echo ku e ta tambe riba kosta di Venezuela a stroba, a strob'é di por a forma manera e tabata deseá. Esei a pone ku práktikamente nos ta keda un pais bendishoná, no opstante ku e disturbio tabata riba nos pais ke trata di forma e rònchi, e wowo manera ta bisa, e no por a logra esaki. Ke mei ke tur bai nos ta keda yama Danki na Señor pa ku esaki. Mi ta kere tur e orashonnan ku nos hasi komo pais i semper nos ta bisa nos ta un pais bendishoná, esaki a keda demostrá un bia mas awe. Pero esei no ta kita si ku nos mester bai tene kuenta ku algun aspekto masha masha importante pa futuro. Pasobra kada bia di nobo nos ta siña for di nos lès, nos a pasa den pandemia, nos a siña basta for di dje, Foral e aspecto di carga nos responsabilidad, ta awor aki mi ta kere nos tin cu bin algun punto mas. E punto mas importante mi ta kere nos mester traha riba nos disciplina propio. E disciplina propio aki dicon mi ta bis'e for di un di juni 2022 nos a anuncia cu ta cuminsa cu temporada di orkan. Na momento cu nos a anuncia cu nos a cuminsa temporada di orkan nos a pidi pueblo di Corsou pa por cuminsa prepara su mes riba esaki. No obstante esei, tòg nos a keda demostrá awe ku tòg e preparashonnan ei no a wòrdu hasí, den sentido ku nos por a mira un kaos total riba nos pais, anto produktonan por wòrdu kumprá, delantá i wardá pasobra e fecha kaduká, foral esunnan enlatá i asta tin produktonan ku bo por vris pa bo tin un backup. Pero a lo ménos Pa nos tene kuenta ku esakinan, nos tin ku tene kuenta tambe ku e aspekto di nos kurá, kaminda kada ken ta sòru pa konstantemente no tin nada den su kurá ku por bira opheto i mantené esaki limpi pa ku orkan òf kalke disturbio ta den nos direkshon nos ta mas prepará. Un aspekto tambe mas importante tambe ku nos mester ta ku nos mester sigui nos ekspertonan. E ekspertonan di meteo den e kaso aki ku mi ta sumamente orguyoso di nan, pasobra pará pafó ei un hende no ta mira kuantu preshon nan tin pa dil kuné pa nan por yega na e resultado korekto pa por partisipá na e tim. Anto ta algu ku nos eifonan tin ku stòp di kritiká si a kiko ta pasa paden. Por tin fayonan ta wòrdu hasi, pero a lo ménos nos tin ku keda konfia den nos ekspertonan. Mi sa ku tambe tin lastu palabra, pero hopi biaha mi ta duna hopi balor na lokualnan ku nan ta trese dilanti, pasobra akinan nos ta trata bida di hende i tambe maskotanan òf animalnan. E di tres punto mas importante tambe ku nos mester tene kuenta kuné den futuro ta, nos mester sigui instrukshonnan duná dor di e máksimo outoridat. Esaki ta masha importante pa nos mes bon. Manera mi a bisa aworate den e segundo relato, pa mi no ta nada leuk pa mi bisa hendenan, Shonnan, despensa, nos tin ku hala paden. Pa mi bisa e palabra un tiki pisá. Anto esei ta pa nos mes bon. Por a resultá awe tambe un bia mas, no obstante ku nos mester a kambia debí ku e e disturbio aki a bin mas trempan, pero tòg nos tin ku sigui e instrukshonnan pasobra nos tambe lo tene kuenta despues ku bosnan. Anto e instrukshon mester ta algu masha importante, so nos lo keda enkontrá e tipo instrukshonnan den futuro, anto nos mester pone nos mindset pa sigui esakinan a pie de la letra. Awe, tur kos bo ta apertá, nos ta komprendé, pero nos preparashon tambe no ta duna nos e espasio ei, pasobra nos mester tene kuenta ku e aspekto ku ki ora ta esun ku ta anunsiá si òf nò. Un bia mas nos mester prepará nos mes pa mihó pa futuro. Gobièrnu tambe ta komprometé su mes pa sigui kana diferente trayekto ku mas velosidat. Un di nan ta pa nos ban wak kon nos ta krea fondonan pa nos kuminsá yuda esnan di mas nesesidat ku nan bibiendanan etcetera etcetera via trayekto di rede sosial pa asina ei nos ta mihó prepará. Den tur kos ku bini, ta tur e momento, bo tòg tin un momento ku mi ke yam'é kómiko, bo mi ta bisa nos pueblo di Kòrsou ta keda apart. Durante ku Aruba a anunsiá su warningnan i nan a eskalá hopi lié, ta hopi tabata reklamonan ku a bini den nos direkshon, ki ora nos ta hasi esaki? Manera mi a splika kaba, tin motibunan ki ora mester hasié, esei ta estrecho koperashon ku Meteo i tambe evaluashon ku nos a hasi pa nos no manda hende bai hasi komprasnan i hinka nan por ta den mas gastu innesesariamente for di trempan. Awor despues ku nos a hasi nos evaluashon trankil i evaluá i despues nos a bin ku kódigo kòrá, di kual nos a tuma mas medidanan tambe aserka i entre otro toke de keda, E mes wende ta reclama a bisa, Ki ora boso ta kita esaki? Ke men, nunca nada no na pareu, pero tog e pida ei ta un pida cu maya ta basta comico tog pa nos por a trecele dilanti pa asina ei den futuro ora cu nos ke bay reacciona riba cierto areanan mas si un tiki mas pensa un tiki mas leu pensa den e otro hende su sapato pa asina ei prome cu bo Ke por trata di wak den ki angulo of di kua angulo el a bin esaki. Nos sa hasi basta kompras, manera nos a bisa semper, kuminda nos no mas bai pèrdí, esnan ku por fris nan eventual pa asina ei por hasi uso di nan bèk. Mi no ke hasié largu, so mi tin algun anunsio di hasi disi aki i tambe meteo ta bai duna en ekstenso dikon nos tin tene kuenta ku No obstante, e fase promé nos a pasa den, semper tin un fase ku ta sigui, anto nan ta bin duna esaki den su totalidat. Palabra na bo, señor Croy. Danki, Prome Minister. Awor nos ta pasa palabra pa Hefe di Weerkamer, señor Luciano, na medio. Señor Luciano. Danki p'e pase, Corinne. Un felis anochi na pueblo di Kòrsou. Pa lokual ku ta trata e sistema, awenochi ta na unda e ta ubiká. Nos tin último posishon di e sistema. Awenochi ochor e sistema ta ubiká na un distansia di mas o ménos 90 kilometer na e parti wèst zùidwèst di nos pais. Esaki ta nifiká ku e sistema ya a krusa na e parti zùit di nos isla i ta sigui move den un direkshon wèst. Servisio Meteorológiko Kòrsou a bin ta sigui e sistema aki ya pa algun dia i for di oranan di awe mainta el a produsí algun momento di yobida na vários parti di nos pais. Pa nos tira un bista riba e kantidat di awaseru ku a kai na diferente parti di Kòrsou durante dia di awe, por ehèmpel, área di Spaanse Water a registrá algu di mas ku 30 milimeter i por ehèmpel área di Bandabou a registrá algu mas ku 58 milimeter, pa ta mas eksakto e e área di Soto. Pa lokual ku ta trata e bientunan di tormenta ku nos a bin ta antisipá. Debí ku e sistema mester a krusa zùit di nos region komo un depreshon òf un ola tropikal, e bientunan di mas fuerte a keda konsentrá na e parti nort di e islanan di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou. Pa lokual ku ta trata e sistema aki, na momentu ku e ta sigui alehando for di nos region, nos di Servisio Meteorológiko tin di sigui monitoriá e kondishon di tempu den e área aki. Dikon? Riba e mágin satélite nos por mira ku ainda na e parti oost di e region di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou, tin hopi nubia ainda konsentrá ku ta mará ku e sistema aki. E nubianan aki ta ekstendé te e parti nort di e isla di Margarita. I durante e próksimo oranan, sigur te ku mañan djaweps, tin posibilidat ku nos por haña nos ku formashon di algun Liñanan di nubianan ku por produsí awaseru ku ta bai kompañá ku welek bos. Esakinan ta e asina yamá feeder bandsnan ku bo ta haña ku ta forma rondó di sierto tipo di disturbionan aki. Esaki nos ta hasié ku yudansa di nos imágen di radar ku ta kue un área di mas o ménos 450 kilometer di kobertura. Pues Servisio Meteorológiko ta sigui Monitoreá e kondishon di tempu sigur den e área di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou durante e próksimo oranan te ku mañan mahinta. Pa djis e motibu ku nos por haña nos ku formashonnan di nubianan signifikante ku por produsí awaseru signifikante kompañá ku welek bos. Esaki ta tur kos di parti di Servisio Meteorológiko. Danki. Danki, señor Luciano. Nos ta pasa palabra pa direktor di Meteo Kòrsou, señor Albert Martes. Señor Martes. Danki Corinne y pa mi tambe ta e bon noticia ta caminda cu henter pueblo di Corsou a bay hunto cu team di calamidad y na cabes nos Prome Minister caminda nos tur por a pone di un forma of otro nos granito pa asina nos por a sigui tur e sistema aki y tambe tur e weer y e posibel bientonan cu ta tini. Aktualmente, alrededor di ochor nos ta tin kombersashon ku e sentro di orkan na Miami, kaminda einan nos a trese nos opinion ki nos ta mira ku lo bai pasa den e oranan ku ta bai bini i ta p'esei tambe e kódigo kòrá, e warning ku nos tin awor aki pa alrededor di diesunor nos lo bai kita esaki, kaminda e ora ei lo no tin e menasa mas pa bientu. Sí, manera ya kaba señor Luciano a mustra ku lo tin feederbandsnan ku lo bai keda wòrdu desaroyá, nos no sa na unda i nos no sa ki ora. E punto mas importante ta, ta bon pa nos papia un tiki di e feederbandnan, esaki nos ta yama na Kòrsou e rabu. Rabu ta konosí pa nos den e temporada di Tomas. Tomas tambe e sentro a pasa nort di nos e aña ei, pero si den kurso di anochi lat el a kuminsá desaroyá e feederband òf e rabu. I ta p'esei nos ta keda vigil'é i pa pa nos por vigil'é un manera muchu mas mihó nos ta bai ori kódigo oraño pa e mal tempu. Anto esei ta loke nos ta bai hasi ora pa Servicio Meteorologico, pero nos lo sigui vigila pasobra nos tin meteorologonan na warda cu lo keda vigila eseki. Men esei ta e punto mas principal awor aki cu nos lo sigui vigila henter e anochi aki tambe pa wak ki ora lo tin un aumento di e areanan cu nos ta yama rabo y asina nos ta participa Mesora na públiko general, pero tambe tambe na tur e outoridatnan. P'esei ta sumamente importante pa nos por keda alerta tambe anochi aki, pa asina pa mañan, ora sol sali nos por ta kla i nos por wak kita e situashon e ora ei. K'esei mi ta kere, mi kere hiba e palabra bèk pa bo, señora Corin. Danki, señor Martes. Nos ta pasa palabra pa nos Prome Minister Gilmar Pisas, cu ta bay hiba presenta algun anuncio den cuadro di e medidanan di precaucion. Señor Pisas. Danki, Corin. Ya, nos mes ta mira ora cu bo tin cu adapta e studio. So nos tin un studio na Forte ya, bo nos mester adapte pa nos a bin na e centro. Anto bo ta ña bo ku e partinan ei. Sí, manera mi a bisa, nos tin ku anunsiá sierto parti kaminda nos ta deeskalá, pa mi yam'é asina ei. Promé anunsio. Anunsio ta bira. Kanselashon di toke de keda. Na momento di e sistema di disturbio manera esun ku nos ta konfrontá, ta importante pa tene kuenta ku loke nos konosé komo e rabu, feeder bands. Konsiderando e posibel efektonan di e rabu aki, gobièrnu ta kanselá e toke di keda aktual te djaweps 30 di yüni pa kuator di mainta. Den e kaso aki tur persona, inkluso empleadonan públiko por regresá trabou 30 di yüni. Skolnan sí ta keda será djaweps. Ke ben skol, no tin skol mañan i skol ta si kontinuá djabièrnè i nan tambe nos a komuniká tin resultadonan di e herexamennan, anto esei nos a spera ke sali positivo pa e hóbennan. Siguiente anunsio. Djarason 29 di yüni 2022 ta kita atvertensia pa Kòrsou. Pa djarason 29 di yüni 11 or di anochi Hurricane Center ta kita e atvertensia pa Kòrsou. Esaki ta nifiká ku na e momento ei Kòrsou ta pasa bèk pa kódigo oraño. Apesar di esaki gobièrnu ta sigui monitoreá e sistema di weer di aserka den kuadro di kualke eventualidat. Siguiente anunsio ta sera shelternan. Djarason, 29 di yüni pa 11 or di anochi, na momento ku Kòrsou pasa pa kódigo oraño, Tur shelter ku a keda habrí pa akapará personanan ku no por a keda na nan propio kas pa motibu di e situashon di wer ta keda será. Un bia mas mi ke bolbe reiterá, pasobra kon bai bin nos mester bisa kos ta manera nan ta, tur hende dado momento por bisa dikon no mesora, esei a wòrdu spliká en ekstenso, pero tòg mi ta bolbe enfatisá pasobra mi konosé nos pueblo, nos tur a pasa e eksperensia amargo ei den temporada di Tomas ora nos a kere ku nos a sali selebrá ku bòt di shampaña i el a esaki a bin bin dal nos hopi duru. Anto e dia ei ta tin un tráfiko di hende basta grandi riba kaya ku esei a peligrá Tur e situashon aki, si nos tur ta kòrda ta tin inundashon den Saliña, kaminda outonan tabata kai den burakonan ku ta tin sin sa ta tin problemanan grandi rondó di Advent Ziekenhuis ku awe toevallig tambe mi tin bisa ku nos a evakuá tur hende for di Trempan Trupialen tambe a evakuá hende awe e tempu ei nan tambe ta mantené disiplina i a koperá en grandi pa ku esaki anto esaki nos tin ku evitá anto mayoria bia esaki a sosodé den Ora nan lat di anochi ta p'esei tambe e toke de keda ta kaba kuator di anochi, asina e maña meinta nos por reanudá trabou, pasobra tambe nos a bisa ku kiko pasa nos tin lanta bèk pa nos sigui engrandesé nos pais. Bisando esaki di mi parti tambe na nòmber di gobièrnu di Kòrsou nos ke gradisí henter e tim di kalamidat. Mi ta hopi orguyoso di nan. Nan a demostrá di por traha bou di un preshon enorme. Pasobra por ta bo sa no sa tras di kortina ta hopi preshon ta tin pa kosnan pasa. Awe mi por bo wak tur e ESF-nan kiko nan mester a hasi kon den un tempu hopi kòrtiku nan a hasi tur esakinan. Nos no ta klai nan, pero nan a demostrá di por deal i traha hopi duru pa pueblo di Kòrsou. Di segundamente tambe Mi ke gradisí tur esnan di un òf otro manera tabata involukrá den e aspekto di kalamidat pa nos pais aki. Mi ke menshoná nòmber pa mi no lubidá pa asina ei tin rabiamentu ku mi manera ayera ku nos a lubidá diferente di e esnan ku tabata parti di e lista vital. Esei tambe nos a haña basta reklamo di dje. Mi ke menshoná niun awe pero tòg mi ke gradisí tur ku a keda standby. Anto na final tambe mi ke gradisí pueblo di Kòrsou pa e pasenshi. Un bia mas, e por a bai malu pero tòg na final el a kana bon. Men danki pa e pasenshi anto pa ta mihó prepará. Anto na den tur esakinan un bia mas nos tur, so esaki a keda demostrá ku nos un pais bendishoná. Orashonnan a yuda, sigui yama Ser Supremo danki ku un bia mas el a spar nos di un desaster natural ku por a bira algu hopi grandi. Pisando esaki, Corin, palabra na bo. Danki, Promé Minister. Un danki pa e sintonia. Sigui e plataformanan ofisial di gobièrnu pa tur informashon. Tambe e radio di emergensia 97.9 i pasa un felis anochi.